suri twi ya khudi be. Tang buk twi kang gere. Madam, tini Gulabani Jamatia tei. Khoroknwi pal khaio joto. Ere tika to khoroknwi chini flag walk already cholikha. Chwng joto ya bo khoroknwi. Are chwng bono chwng khoroknwi. Ere. Chwng joto ya bo khoroknwi phadi. Ega chwng kisa gana twlangma kisa khuluk khaidi. Borok jate o flag march khaijani. Kuno mungsa. Nokolo khonsa pogwi thango. Hingke belai khe hambai, hingke chini flag march cholikha, hingke chwng jotono kha srango, chini obo jora chwng chini o khelano chwng ujapan khai tongmani bagwi, tei chini local ni borok rok. Chwng joto YouTube phano hwndi, joja phano hwndi. Hingke chwng tabuk, chwng jotono bachakha, chwng bachalaikha jotono, hingke chwng. Ni belai khai tongthogo, tamni bagwi hingka hingke, tini Borkathal circle, Hejamara circle wngya khe ba, Inspector of Schools Watlok Twithu ni under o tabuk je annual sports meet 2024 o Doserghat Rwngnokla o thwngnani bagwi chwng tabuk chati mwswngwi, mombati mwswngwi inauguration khlainai. Tabuk phadi chwng jottono o chati mwswngmani loge loge chwng jottono ek loge jottono yapha khorlainai. Phadi obo chwng romlainai. Chwng oro tinta circle tongo, chwng phnangwi chwng charta circle chwng yapha khorlainai. Hambai. Hambai jotono. Hambai. Tini 20 January 2024. Meet 2024 ni. Hambai. Hambai. Abo Guys. Mani asama swkang khulumnai re norok. Mani asama swkang. Manoj yak khulumdi. Khulumdi. Ga Apon, khulumdi sir ni. Khulumdi. Raha bai. Musung joto yak khulumdi no. Kaisa annual sports meet 2024 khlainani thangwi tongo. Tai hambai ma rwo chini dangsao waisa baino achukjak bebak nono hambai ma rwo. Tini oro phai manjakmani bagwi tai chini phwrwngnai, phwrwngnaijwk, chini chwrai bwsa bwsa naithok naithok, tai kami amchaini chwrairokni buma bupha bebak nono ani khani hambai tai chibai yapharwi ang tini kok thaisa thainwi sanai. Chwng aswk, ang aswk kok lok riya. Chini tini je thwngmung, o thwngmung wngkha chini sago belai khe nango. Ang o kokno no ma sao, khela dula khlai di, sak kaham tong di. Khela dula khlai di, sak kaham tong di. Chini kok bai hwnkhe Sakno bupradi, sak kaham tongdi. Abo belai khai nango, chwng tini oro kwchang laijak, kwchangmani joraba tini 20 tarik January. O kwchangmani jora phung asri sri hai phano tabuk motamuti 11ta lai tongkha. Hai phano tabuk jora chwng sal kisa phano mwkhang nukya, kwchang laijak. Chwng o jorao no khela thwngnani belai khlaiwi tongthogo, aram nango. Aboni bagwi chwng naimani oro tini phailaimani hwnkhe khela nainani bagwi siba. Chwng aswk kok khnanani bagwi ya. Ang sanani muchungmani hwnkhe chwng phadi o khelano chwng jottono nailaiwi chwng enjoy khlailaiyano, chwng tongthoklaiyano. O chwrai bwsa bwsarokni khelano naisigwi chwng yapha khoroplaiyano, tongthoklaiyano. Tai ang koyo chini oroni je judgeman, chief judge, record keeper, je borokno ang koyo, borok kebono obo ani chwrai, obo ani school ni satro satri, bono ang pass khlaina nangnai, abo to thik no. Hai phano oro 11ta school ni chwrairok phaijak, je khela events thwngano, a events ni je judgeman rokno ang koyo, borok ekdom soi soi judge khainani, soi soi bichar khaiwi first, second, third je romnai judgeman rokno ang koyo, borok soi soi no romnani bagwi. Kebo chini judgeman rok uklogo kok kayatwi je soi soi samung khlainani bagwi ang koywi tini o kok kisa samani orono ang mwthagwi rikha, aswkno jotono no hambai.